Guys, ini Mbah Gondo watuk guys. Mondok ya guys. Ini mau diterapi guys ini. Wes kumat. Kita bar lebon mic. Bar tanggapan. Terus wes gue ngeden. Tapi nih gue ngaret kok gak. Gue ngaret gak, kayak ngempet kayak. Pokoknya bakal sapi. Halo guys, selamat malam. Bertemu kembali dengan saya Master Sutik di channel saya Sutik. Yes. Jadi apa yang bisa, apa yang ku mau, apa yang ku inginkan, apa yang ku lakukan akan kuunggah untuk kalian. Semoga bisa bermanfaat guys. Kali ini saya dipanggil Mbah Gondo karena batuk guys, batuk sama sesak napas. Kena batuk sama sesak napas. Memang sudah punya riwayat paru-paru guys. Jadi ini kumat. Kita nanti terapi ya guys. Tapi untuk teman-teman mohon doanya semoga Mbah Gondo nanti cepat sembuh ya guys, seperti semula. Tapi jangan lupa like, comment, and subscribe dan share untuk teman-teman kalian. Semoga apa yang kulakukan, apa yang bisa, apa yang ku mau bisa bermanfaat untuk kita semuanya. Oke guys, kita langsung terapi Mbah Gondo. Bisa nih kita. Ayo kita nih. Dios.
Sekarang waktu ini bisa betul. Ini waktu cuma betul. Berapa? Waktu ini waktu ini ya sih. Cuma lebih ya. Waktu ini cuma betul. Oh ini. Aku kau tahu. Oke. Nanti aku akan sampai. Kalau saya harus kamu. Well, ya. Mereka suka itu kecil. Dạ, lama kok. Ya Allah, Allah ya. Oh ya Allah. Sebentar ya. Oh, ini. Silakan. Ya. Ya, sebutan di dalam. Makin juga. Ini kan kopinya harusnya. Terus sih muncul lagi. Tapi, wes, ini guys mau pakai. Gimana? Boleh lah, silakan. Jangan. Tolong dia. Ini cek. Nah. Cukup. Oh, iya. Ada, Pak.
Oh, ibu lihat ini. Ada? Oh, ini baru dulu. Itu ada kan? Ada. Makanya hampir setengah. Jadi hampir sepakat sekali. Ya, coba. Coba benar. Ini mati mana? Udah. Jadi mati. Sudah. Udah. Udah. Kau. Jadi mana? Ayo. Jadi ada mana dia? Ya. Bisa ini ya. Bisa. Yang lain cepat. Sekitar ya. Masih kira udah. Sudah mau sih. Segini. Saya udah sekali. Udah. Oh, ini betul. Gini gitu. Dipandang pulau lah, aku kayak dia oke. Padahal sebelum ini. Well, ini aja. Oh, kalau aku ngasih pak, terus buka. Lalu pada terima, pada sama. Ya sinyal aku deh. Bekal bu. Sinyal. Pada nonton bu, kono. Ya baik ya. Lagi, gini ya. Dan dari kiri kalau saya bisa catat ya. Ini ada dari tiga gue catat ini untuk ini. Nah dari kiri. Pasang kamu khusus. Enggak tinggi bola. Betul ya. Nah. Itu. Ya. Langsung ya. Kelihatan ya. Sudah banyak.
Jadi umur 4 umur 4 gitu. Mau nih? Aku mau. Ya, Pak. Oke, coba. Nah, ini lebih kayu. Siapa? Mas. Kompas. Apa orang tarik anda? Neng kumpul dulu, kita rasa mau ini, wah ini kayaknya. Jadi kemudian jadi dia sambil kemudian tampak. Ini guys, tadi tapnya untuk. Guys, terapinya sudah selesai Mbak Gondo. Iya Mbak Gondo. Alhamdulillah ini sudah berkurang. Sudah berkurang. Jadi batuk sesek atau nakal misalnya. Tapi ternyata sudah berkurang. Sudah beda ya. Sudah. Nanti suka balik ini nih. Alhamdulillah wis sudah reda batuknya. Jadi guys, terapinya terima kasih, semoga apa yang kutampilkan bisa bermanfaat untuk kita semua. Amin. Oke, dan selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.